Čuj ovo glavnije, dere se, Zelja i krumpira. Dobro večer, prije svega, da, oprosti sam da hvala lijepo, idemo dalje prije nego što mi izleti. Anketirali smo neke ljude, prolaznike na cesti i pitali ih za mišljenje o novoj godini, kako preživljavaju ove teške sretne dane, pucanje petardica i ono sve što ide uz to, pa pogledajmo. Nova godina petarde, to stalno puca, puk, puk, puk. Puklo je petarde, zamisli ono, pa kaj da se šeće s prškalicom tu. Pa ja to više ne mogu izdržati, da samo ti pucaju s petardama okolo, da se sve nešto tut, tut, bum, pa. Luda sam već, ja sam luda baba. Neću o korniče. Pa kaj lupetaš stara, ono, kaj si se našutala Zelja, daj ono, bacam petarde, pa kaj si ti nova, pa... Pa kako ćeš ti bacati petarde meni pod noge? Pa je ga bacite, ne? Isus, kaj se ona pudrala Zelja, pa kaj bacam petarde, pa Isus zamislio. Ja ću poludit ću! Kaj si jela kombinaciju Zelja i Čekića? Daj još dve petarde da je šiknu pod noge. Pa ti si pogledao, pa ko ćeš mi bacati pod noge petarde? Sami ti rekla. Ona kuš, pazio! Ja sam čuo. Puca ti puca, pa nek ti puca čovječe, kaj će... Ja ću poludit ću! Sve pucaju, sve se Zelja nešto bacaju petarde, a to više čovjek ne može. Pa je ga bacite, ne?